مرحبا بكم في هذه الجلسة الرمضانية. اليوم إن شاء الله راح نكملو في les cours تاع Docker. راح نشوفو une partie très importante وهي la notion d'application multi-conteneurs. كي يكون عندكم un service اللي تحبوا تلونسيوه en tant que conteneur, mais c'est plusieurs conteneurs qui sont impliqués في le service. Un exemple, par exemple, عندكم un service web, une application web, généralement تكون trois tiers: فيها l'applicatif, فيها le serveur web lui-même, فيها aussi le serveur base de données, ولا plus. قادر يكون فيها même un serveur d'application. Alors, راح نشوفوا comment créer هاد les services, comment les déployer, وش هو الفائدة تاعهم. OK. Alors, l'outil le plus utilisé pour la mise en place des applications multi-conteneurs هو Docker Compose. Alors, هو c'est un outil اللي يسهل لكم تلونسيو un service basé sur plusieurs conteneurs. ولا نقدروا نهضروها autrement، نقولوا باللي Docker Compose يقدر يخليك تحكم des conteneurs وتخليهم يكولابوريو بيناتهم. C'est Docker Compose qui fait ça. Donc, il utilise quoi exactement pour mettre en place le mécanisme? Il utilise un fichier YAML. YAML, c'est un langage comme XML, mais il est plus intuitif, il est orienté être humain plus que machine. Alors, on utilise le fichier pour configurer les applications qu'on va lancer vers le service. ولا généralement, les conteneurs qu'on va lancer vers le service. Alors, l'avantage, c'est que كان نحبوا نديروا حنايا une application web sur la base نتاع trois services، نقدروا نديروها en utilisant trois conteneurs. نكريوهم في ال même réseau، نليهم مع بعضهم ونقعدوا نخدموا وحنا ناتاكيو juste service. Mais avec Docker Compose، هاد الخدمه كامل ديروها ب commande واحده. Autrement dit, la maintenance من بعد l'application تاعكم تولي plus simple que l'utilisation des conteneurs directement. L'installation تاعو elle est simple. هنا je cite l'installation تاع CentOS 8, mais CentOS 7, c'est la même chose. Ubuntu تقريبا c'est la même chose. On peut utiliser Pipe pour l'installer ou bien installer directement à travers l'exécutable. تجيبوه من انترنت Docker Compose، تحطوه عندكم وتخدموا به. Il faut respecter juste ال release تاع اللي راهو عندكم تاع l'application, puisque هو عنده plusieurs releases و il faut faire attention ثاني في les releases نتاعو ولا les versions تاع Docker Compose. من version ل version خرجوا بزاف les fonctionnalités جدد. Alors نتايا des fois كي تصيب un Docker Compose, un fichier de configuration de Compose في انترنت, il faut s'assurer هذاك ال Docker Compose تاع quelle version. وكي تروحوا sur internet، عندكم في ال site تاع Docker يعطيكم la matrice de compatibilité بين la version تاع Docker Compose مع Docker, c'est-à-dire هاد la version Docker Compose تخدم مع la version Docker Engine X, ainsi de suite. Alors, pour vérifier, il faut juste Docker Compose -v vous permettre de vérifier la. Alors, احنا واش قلنا؟ قلنا بلي Docker Compose, en fin de compte, vous permettre de composer. Maintenant, un, deux, plusieurs conteneurs pour arriver à un seul service. C'est-à-dire, au lieu de lancer un par un, on va lancer un seul service en utilisant une commande Docker Compose. Alors, هاد le schéma, c'est le schéma conceptuel, beaucoup plus l'abstrait, واش راه يصرا exactement في la composition. Mais كي نحكيو على exactement واش يصرا, en fin de compte, هنا c'est une commande qu'on va appliquer sur un Docker Compose file. معناتها كي نقول la définition تاع un service. معناتها la présence نتاع Docker Compose file. كيما كنا نحكيو على la construction تاع une image à partir d'un conteneur ولا à partir d'un Docker file. كما كي نقولوا image جديده نقولوا Docker file، هنا كي نقولوا service جديد نقولوا Docker Compose. Alors و Docker file يقدر يتكومبينا مع Docker Compose، يقدر يتكومبينا مع Docker Compose. Alors exactement comment ça marche؟ كي نجيو نحكيو les étapes à suivre pour mettre en place un service multi-conteneur, on doit préparer un Docker Compose. Alors, il faut faire attention. YAML, c'est l'un des langages le plus facile à utiliser. Mais فيه واحد la fonctionnalité شوية كاين اللي ما تعجبهمش عيانة، c'est le comment placer les instructions. قادر instruction تخرج غير ب espace، ça y est راحت la config وما يعرفش، ما يعطيكش même pas exactement راهي l'erreur. ثم il faut être prudent كي تحطوا les instructions dans un fichier Docker file، Docker Compose، راح نشوفوها bien sûr من بعد. Alors هنايا c'est la première phase، c'est la création تاع fichier Docker Compose. Alors une fois هاد le fichier Compose، le fichier Compose، Docker Compose قادر يكون utiliser des images واجدين directement، comme نقدروا داخل فيه نلونسيو un build. واش معناتها؟ Construction d'une nouvelle image à partir d'un Docker file باش نخرجوا ال conteneur الجديد اللي غادي تيكزيكوتا منها. تما هنا غادي نباسيو un Docker file. Pas forcément دائما هاد le cas. Par exemple هنايا درت deux conteneurs، les deux conteneurs راهم جايين من Docker file، تما عندي l'instruction build في Docker Compose، mais قادر ما تكونش عندي build، قادر تكون عندي directement l'utilisation. نروح نشوفوها في les exemples tout à l'heure. Alors هنايا واش la phase هذه؟ C'est la phase وين Docker Engine راح يخرج كاع من partie Docker Compose كاع les instructions build اللي بيهم يخرج des nouvelles images، يدير la construction des images، من بعد يوجد les images. كي يوجد les images هنا نروحو l'exécution. Par exemple هنايا حنا دينا deux exemples، Docker Engine، Docker Engine و Redis، base de données Redis. هنايا on a utilisé deux Docker files pour créer des conteneurs personnalisés, c'est-à-dire حنا توشينا في Redis de base وتوشينا في ال Nginx de base باش خرجنا Nginx نتاعنا و Redis نتاعنا. Une fois هادو les deux يخرجوا، les conteneurs les deux تلونساو، يخرج عندكم هنا un service multi-conteneur. تسمى حنايا كي نديماريو هذا، هادو زوج ديماريو، كي ناريتيو هذا نحبسوه carrément، يحبسوا هذا avec tous les composants qui viennent avec، c'est-à-dire الا كانت création تاع des réseaux هنا ولا تاع des volumes هنا، automatiquement رايحين يروحوا automatiquement. C'est-à-dire هنايا كي راكم تشوفوا deux conteneurs تجيكم ساهله. قادر واحد يقول لك انا deux conteneurs، mais كاين des applications اللي فيهم 20,000 conteneurs. Alors كاين application فيها بزاف les conteneurs. On peut faire un exemple, c'est-à-dire on va imaginer حنايا l'exemple، un exemple concret, d'accord? نقضبوا parce que كي نحكيو على Docker Compose généralement، كي نحكيو على Docker Compose généralement c'est on parle des applications microservices. هنايا on décortique l'application تاعنا في des morceaux صغار نسميهم des microservices. Alors, d'ailleurs, c'est l'évolution actuelle sur le domaine de programmation, c'est microservices. كانت قبل SOA, architecture orientée service، من بعد دروكا رانا في une architecture carrément multi-service. نديو un exemple نتاع une application في البدايه، من بعد نشوفوا هاد l'application واش نقدروا نديروها. حنا عندنا application اللي مشهوره نعرفوها بزاف، application نتاع الباك. طيب، application تاع ال bac. Alors هاد l'application généralement حنايا accédéو لها الناس pour tout simplement يدخل numéro ويعرف est-ce que il a eu le bac نتاعو ولا لا. و comme la surcharge اللي تصرا و ça nécessite une présence et tout, toujours عندنا un problème لهنايا. Alors هنايا غير pour résoudre هاد le problème, on va passer من architecture monolithique اللي وحده vers une architecture multi service, d'accord, microservice. تما هنا واش راح يكون عندنا؟ راح يكون عندنا service هنايا, juste un service authentification, d'accord, ولا login. من بعد عاودنا عندنا service شو خدمتو لهنايا؟ Juste base de données, d'accord. بعد عندنا service واحد اخر tout un exemple, serveur d'application. D'accord. Alors, هنايا فتنا دروك هنا واش تفاهمنا؟ قلنا بلي de préférence هذا ال serveur اللي راهو كلشي في واحد, au lieu نديرو trois serveurs اللي فيهم كاع les services ونديرو load balancing بيناتهم، نروحو نديرو كل service وحده ونجيريوه. واش راحو نديرو؟ راح نديرو كل واحد في serveur. هذه c'est le raisonnement correct، ماهوش faux, mais ça reste un raisonnement لي limité. Alors هنايا من بعد وكان نحبو دوك نديرو une extension, ça nécessite une machine. Alors au lieu de faire ça, رايحين نروحو دركا une architecture basée microservice. Alors microservice معناتها هذا ça va être من بعد هذا راح يروح هنايا comme conteneur. D'accord, conteneur. وهذا تاني زاوج, d'accord, la même chose. هذا اللي هنايا يكون في ال deuxième لهنايا. OK، عندنا عاود troisième. كلش هادو sont des conteneurs. عاود واحد اخر لهنا. Alors واش راح نربحو هنايا دركا؟ حنايا déjà الربح اللي راح نربحوه c'est que هادو قادر نديروهم كاع في machine وحده, d'accord, Docker Engine و machine واحده. وكان نحبو هذا ندوبليكيوه, ça prend combien de temps؟ 5 minutes. عندنا conteneur d'authentification لا شفنا، parce que حنايا لا في البديه هذا يولي خدمته غير l'authentification. قادر même هذا في conteneur واحد يكون عنده la base de données نتاعو carrément، ما نحوش نتفلسف. Conteneur فيه base de données فيه l'authentification، هذا conteneur فيه base de données غير les informations اللي انتيروجيهم، وهذا غير serveur d'application, et ainsi de suite. دروك كي وصلت كلشي رجعته conteneur. شفنا حنا من قبل déjà في les cours اللي قبل la flexibilité اللي عندنا في ال conteneur. تما هذا اللي راهو هنا واحد قادر يولي 50 في لمح البصر. دروك ولات الحاجه اللي تولي difficile دروك كاش نديماريهم مع بعض، و l'ordre اللي نديماريه بيهم, ainsi de suite. هادي ça rendre هاد l'opération لهنا compliquée. كي كومبليكات اللي علينا لهنايا نروحو ل une autre étape, d'accord. هاد l'étape دركا هي l'étape de Composition. درك هنايا هذا نشوفه كامل service back، والداخل فيه les composants تاعي، l'authentification، base de données. كي نبغي même كان نحب من بعد ندخل un changement في l'authentification، نروح هنا في la partie l'image اللي راني نخدم بها، ندير ال modification ونجينيري une nouvelle image وبها نطلع ال conteneur. ومن بعد واش نروح ندير؟ يكون عندي une flexibilité في la gestion نتاع les ressources، plutôt les ressources نتاعي ولا le service تاعي. Est-ce que vous avez des questions par rapport à ça jusqu'à présent؟ Alors هنايا غير باش شفنا l'avantage ان رحنا من service واحد. دروك هنايا la scalabilité عندنا تولي question de commande، commande، ni config ni rien du tout. خاصني قال انايا pour répondre à 100 000 requêtes par seconde, il me faut 5 conteneurs. Donc, si j'arrive à recevoir 1 million، كان نوصلني مليون requête، مليون و 100 000، تسمى غير هذيك نضربهم fois 10، عندي خمسه، رجع 50 conteneurs. هاد الحكايه تولي في une seconde، ce qui fait عمري ولا نوصل la situation وين يكون عندي blocage. و l'avantage زوج اللي عندي ثاني في les conteneurs، c'est que avec l'orchestration لهنايا، من بعد هذوك ال50 اللي راهم يخدموا، هبطت la demande ولات غير 50 000، تما نسحق غير خمسه تاع les conteneurs. Les 45 conteneurs يهبطوا automatiquement، يهبطهم l'outil de gestion de conteneurs. Alors هذا juste pour vous donner une petite explication على le cas d'utilisation de notre conteneur. Généralement تشوفوهم ثاني في les sites الكبار. Par exemple un site نتاع e-commerce، عندك le service d'authentification وحده، service de gestion de catalogue des produits وحده، gestion de validation process de commande وحده، gestion de paiement وحده، et ainsi de suite. وقادر كل واحد تعطيه les entreprises. Comme par exemple انايا pour faire le e-commerce في الجزائر، on doit passer par SATIM. SATIM يعطيوك، دروك رانا نسمعوا API وحكايه، باش انا قادر je passe par des conteneurs و une architecture multiservice ويعطيني un conteneur نخدم به directement sans config، rien du tout، وما ندخلوش كاع في المشاكل هذه sur le plan d'utilisation des conteneurs. D'accord؟ Alors, هذا c'est comment mettre en place une architecture multi-conteneur à base de Docker Compose. مازال ما شفناش كاش نخدموا به حنايا. مهم دروك c'est les concepts، شنو Docker Compose، est-ce quelles sont les fonctionnalités اللي يديرهم. قادر من Docker Compose نكري un network de type bridge، de type overlay، de type. Alors كاين حاجه لهنايا قبل لا نفوتو لهنا، si راكم remarqué الخدمه نتاع Docker Compose تشبه الحاجه شفناها قبل من كنا نديرو les exemples تاع ال network. الا شفيتو قلنا كي نروحو ال overlay لازم les hosts يكونوا dans un cluster swarm، d'accord؟ Dans un cluster swarm باش نخدموا un overlay، network overlay entre 2، 3، 4 machines. تسمى عندي un Docker، un conteneur في une machine physique منا ولا virtuelle يكومونيكي مع une autre machine، ماشي في ال même machine. Alors هنايا باش pour faire la différence، Docker Compose il est valable que en localhost، c'est-à-dire sur la même machine. C'est-à-dire si tu veux le coupler مع، on peut pas le comparer مع swarm، mais on peut les combiner مع بعض باش نخدموا حاجه. هذا راه نحكيو على des produits purement Docker، parce que من بعد ان شاء الله si on aura l'occasion راح نشوفوا باللي pour l'orchestration بهذه الخدمه كامل نخدموا ب Kubernetes، حكايه واحده اخرى كاع. وما نكومباريوش كامل swarm ب Kubernetes. Kubernetes c'est le leader في tout ce qui est orchestration، gestion des conteneurs. Alors هنا شفنا دروك comment ça marche. Alors la fonctionnalité قلنا. Principal تاعهم c'est la création ولا la mise en place d'une architecture microservice. صحيح، تفهمنا عليها هذه. Alors une fois تكتبوا le Docker Compose نتاعكم هنايا، juste une petite explication, c'est que l'extension déjà في Linux ما عندهاش معنى، رانا متفاهمين عليها هذه. Mais هنا l'extension قادر تكون زوج، يا YAML بال YAML ولا directement YML, d'accord? Alors هادو les deux. وهذه Docker Compose لازم نريسبكتيو le nom pour éviter نسبيسيفي explicitement وين راه جاي الاسم نتاع ال composition، ونفيريفيو بال config, d'accord? Docker Compose config. من بعد une fois كرينا، قادر واحد يدير build, d'accord? S'il y a داخل une rubrique في ال Docker Compose اللي ça nécessite un build، ولا قادر نديرو run des app directement app باش نطلعو, d'accord? اذا حبيت ندير l'extension scaling، ندير compose scale service égal شحال من خطره غادي نلونسي هذا ال service. شو اللي كنا نحكيو عليها قبيلات، كي نلونسيه او لا راهم lancé، قال زيد لي nombre de conteneurs, nombre de services. راني بثلاثه de conteneurs، كي زدت ثلاثه نولي بتسعه تاع les conteneurs. هذه ب la ligne de commande, ça commence, ni changement de configuration ni rien du tout. Alors ça, c'est grosso modo واش غادي نحكيو دركا على c'est quoi le scaling exactement. Dans une architecture en production، عندنا généralement un orchestrateur ولا ce qu'on appelle manager node ولا node manager, d'accord? Une machine اللي خدمتها superviser كاع les machines اللي فيهم Docker Engine, OK? هاد ال manager واش يجيري des workers. هادوك les workers هما vraiment اللي تورني فيهم Docker Engine. ماهوش interdit باش دير Docker Engine في ال manager, mais best practice عمر Docker Engine ولا يكون في ال manager. و pour éviter les problèmes, single point of failure، خاطش هذا كان يطيح، même les Docker Engine يكونوا طالعين، راح يروح كاع ال cluster تاعك. هنا généralement نزيدو un autre manager ونخدمو ce qu'on appelle la haute disponibilité. كان يطيح هذا، ال deuxième يجي لهنا. Alors scaling كيفاش؟ Par exemple, لونسيت un service avec duplicat 2, avec deux duplicats, scaling égale 2، تسمى وين راح يلونسيه؟ رايح هاد ال task يرسلها normalement les 3, mais réellement حنايا شحال عندنا من service؟ غير زوج. تسمى واش راح يخدم؟ راح يخدم service الاول في ال conteneur هنا وال conteneur الزوج لهنا, d'accord? هذا في le cas تاع زوج. بصح imagine جاونا un deuxième service اللي فيه سته تاع les réplicas، دروك هنا كيفاش غادي يخدم؟ هنايا ça dépend, c'est la config. قادر يدير هنا زوج، هنا زوج، هنا زوج. بصح الا كان كاين Docker Engine هنا وهنا، غادي يدير واحد هنا وواحد هنا وواحد هنا وواحد هنا وزوج هنا, ça dépend. Alors هنايا c'est un exemple اللي راح درناه هنايا. واش دار؟ دار واحد في ال manager 2, manager 1 دار واحد، و conteneur هنا، conteneur هنا. وهذه c'est pour gérer la flexibilité, load balancing وف l'accès لهاد. تسمى كان يطيح هاد le conteneur، وقتاش le service هذا درك يولي inaccessible؟ الا اذا طاحوا كاع بخمسه en panne. او هذه لا طاحوا لك، تسمى معناتها لا طاح data center. هذه غير لا كان زلزال. باش يطيحوا كاع بخمسه au même temps, c'est 0,0 001 ولا مش عارف. Alors maintenant, on parle de workflow. كي نحكيو على Docker Compose، واش لازم نديرو في Docker Compose؟ On doit s'assurer déjà ولا dresser la liste نتاع les services اللي راح نحب ندخلهم في هذا ال Docker Compose. معناتها لازم انا في راسي راح نقول باللي انا هاد l'application تاعي، le système هذا qui va servir للناس، réellement derrière واش يستحق؟ يستحق serveur web، يستحق PHP، يستحق Node.js. يستحق MySQL، يستحق par exemple NoSQL. تسمى ذاك تحط les services اللي لازم. Alors الداخل في ال Docker Compose واش راح déclarer les services تاعك normal والعلاقة بيناتهم. قال par exemple هذا il dépend de هذا. شو معناتها؟ معناتها هذا ال service تحتاني عمره لا راح يديماري، ولا ال conteneur الزوج عمره لا راح يديماري قبل لا يديماري le premier. Alors هذا c'est pour gérer les. Alors une fois كملنا l'écriture تاع le fichier تاعنا، واش لازم ندير؟ ندير Docker Compose up، ونقدروا نزيدوا لها -d باش يرجع لكم l'invite de commande، c'est-à-dire يتلونسا en mode daemon كيما شفنا dans un conteneur simple، كيما شفنا dans un conteneur simple. Alors une fois فهمنا درك على l'étape، نروحو نشوفو un exemple نتاع. Alors هنا il faut faire attention كي تكتبوا هذه الكتبه. قادر وكان تلونسيها دروك في la version التالية اللي راهي في Docker Compose، جبتها exprès هذه، تخرج لك erreur. علاش؟ Puisque ما يعرفش certaines syntaxes. ما قلت لكم قبل لا تبديو لازم تعرف Docker Compose نتاعك quelle version، وتروح لل site نتاعك. Déjà كي نجيو لهنايا، alors نشوفو juste وين كاين Docker. Docker Compose، نجيب غير la version. Alors حنديرو هنايا ونبارطاجيو هادي. راهو باش نعرفو راني واش راني نبارطاجي. Alors لهنايا عندكم chaque version Docker Engine وش يطلع عليها comme Docker Compose، باش ما تغلطش la syntaxe نتاعك، باش ما تخلطش فيها. Alors هادو كامل les versions. Alors par exemple في la version جديدة هذه à partir je pense de 3.4، كنت دير 3.0 ولا دير 3 يفهمها هو automatiquement راهي ال majeure، la version majeure ولا version mineure. تسمى كي دير 3 يرومبلاسيها بال zéro automatiquement. Avant c'était non، خصك دير 3.0، 2.4. Par exemple link pour linker deux conteneurs، دروك كي تروحوا تحوسوا على كلمة link يقول لك باللي هذا ال référentiel تاع Docker Compose، يقول لك باللي link c'est une commande qui sera supprimée prochainement les releases نتاع Docker Compose. Alors il faut faire attention. La recommandation, je vous recommande toujours de faire référence à le lien doc.docker.com compose/compose file باش تعرفوا la version وين راهي رايحة و la version اللي راهي عندكم. Par exemple كيما نجيو لحنا هنايا نتاعنا نديرو Docker Compose -v، هو ال build اللي راهو عندي 1.25، d'accord. Alors هذا c'est le build اللي راهو عندي في Docker Compose. Alors il faut faire attention دركا في هاد les informations اللي راهم عندكم par rapport à ça. انا عندي la dernière version déjà، la version 3.8 puisque relative. 1903. Alors هذه c'est la partie écriture. كي نجيو نكتبوا Dockerfile تاعنا، Dockerfile تاعنا généralement فيه la version pour spécifier quelle version، وهنايا ال service. راكم تشوفوا هاد les espaces اللي هنايا نسميو ال service. ما تنساوش باللي هاد le nom اللي رايح يسمي به ال host، c'est-à-dire هذا Docker engine، هذا ال Nginx، وكان يحب يبينغي la deuxième conteneur اللي فيه MariaDB، واش يدير؟ يدير ping database، يبينغي normal. هاد le nom ça sert pour identifier le service. تسمى انا كي نقرا هنايا هاد le Docker Compose تاعي فيه deux services، database و web. للزوج ما فيهمش build، صاي للزوج رايحين يروحوا من l'image de base directement. Alors حنايا وكان نروحوا par exemple نشوفوا un exemple، نجو نديروا l'exemple تاعنا. شوف هي généralement de préférence de créer un répertoire وتدخل في هذاك الريبرتوار وتخدم الخدمه نتاعك، d'accord. Alors l'avantage que vous avez كي تخدموا، l'avantage تاع Vim par exemple، كان تروحوا تخدموا ب Vim، d'accord، تخدم Vim، دير Docker Compose .yaml وندير un seul version، يدير déjà il a reconnu هذاك le nom، d'accord. Il faut faire attention لهنا c'est version كيما حنا par exemple c'est 3.8، d'accord. من بعد نديكلاري les services، غادي ندير erreur انا مع ال service بال S. شو كي ندير entrée وين جا؟ خاطش علاش خصك YAML، هذا c'est le premier niveau de mon fichier YAML. دير هذا le niveau الاول. Le niveau الاول شنو نصيبو فيه؟ نصيبو فيه service، نصيبو فيه volume، نصيبو فيه network. Alors هذا هاد كاع اللي راهو جاي تحت هنا تابع لهذا le niveau. Alors supposons هنا غلط image par exemple MySQL test، OK. عاود bien sûr هنايا نسيت باش نسميها، نسيت باش نعطيها اسم DB، وعاود موراها الويب. راني نكتب comme si راني في image اللي هي Nginx، OK. Je sauvegarde، صاي كتبت service. انا pour moi نكتب نيشان le premier service هو base de données، يجيبه لي من هاد l'image، وال deuxième service هو من Nginx، OK. Je sauvegarde ونخرج. دركا Docker Compose config هاد ال problème c'est que عندكم des erreurs non explicites، mais شويه فيهم واحد المعاني. يقول لك باللي invalid top level property DB، قال لك انا هذه عمرها ولا تكون top level. انا نستنى في top level كلمه services، نستنى كلمه networks، كلمه volume، وهادو اصلا كي تروحوا تشوفوا في هنا في ال Docker reference هاي ونت service configuration reference هاي ونت، حتى في الكتابه هنايا ماهمش كيف كيف. تزيد تهود تحت حتى تجي الكلمة عاوتاني network، وعاود كاين كلمة volume، هادو اللي فيهم الداخلين syntaxe. Mais à part ça الاخر كلشي ça dépend ماش تابع. Alors نوليو le fichier نتاعنا. تما دركا راه حنا بدينا نعرفو le fichier وش هما les problèmes تاعو. Déjà le premier problème, c'est que هذا normalement ما يدخلش لهنايا. معليش تزيدوه غير ب niveau، معليش. هكذا je sauvegarde، نعاودو نديرو docker config. Alors هنايا service top level service هذه ما كايناش. قال لك واش؟ قال لك soit تكون version، soit تكون services، soit تكون network، soit تكون volume، soit تكون config secret و c'est bon. Alors حنايا رانا sûr بلي رانا ناسين حاجه. واش نسينا؟ نسينا le S. C'est bon، نعاود comme si راك تكومبيلي dans un langage procédural. Alors service image must be mapped, not string. Alors لهنايا ثاني c'est des noms اللي مانيش عارف même pas واش هما، واش معناتها. انا الحاجه الاولى اللي تجيني في بالي انه question تاع niveau. نعاود هكذا، les services نتاعي sont prêts pour être compilés. راك تشوفوا ال version وين رجعها، شحال في التالي هو نحوش فيها، وهذا اللي همو في البدايه. Alors هكذا كي ريبوندي لك formatage نتاع le fichier YAML، معناتها le service نتاعك اللي prêt pour qu'elle soit actuellement déployé. Alors هكذا هذا c'est un service اللي راح لونسي لنا deux conteneurs، واحد مسميه DB، واحد مسميه ويب، وهنايا basé sur image MySQL وهذا basé sur image Nginx, d'accord? تما انت دروك لازم كي تجيب l'image تعرف les propriétés تاعها، est-ce que خاصها des variables d'environnement، est-ce que ما خاصهاش، est-ce que خاصك تيكسبوزي des ports، est-ce que خاصك تيوتيليزي des volumes. هادو background نتاعهم واش شفناه من قبل، ما راحنيش on va pas discuter دروك هاد les concepts. Alors une fois وجدتهم، واش دير؟ تلونسيهم. حنا هذا ال service ما عنده حتى معنى، puisque باش تلونسي base de données بلا ما تكري la base de données، بلا ما تكري les utilisateurs، لا ما عنده حتى معنى. اضعف الايمان normalement هذا دخل له les données nécessaires، وهذا au moins اكسبوزي لنا ال port برا باش يكون accessible. Alors هذا c'est un exemple d'utilisation de YAML. Alors si نرجعوا la présentation تاعنا، okay. دروك هنايا comment lancer un Docker Compose؟ نلونسيوه docker compose up espace up. واحد اللي ما يعرفش يقدر كما يقول لك بالدارجه تاعنا يخلط النيه بالهبال ويدير docker compose ويدير entrée، وتشوف كاع les possibilités اللي كاينين. ما تجيب من راسك، d'accord? ما غاديش تجيب من راسك. هذا واش فيه، ما فيش حاجه كبيره. Alors هادي c'est comment lancer, c'est-à-dire pour le lancer هيا up create and start the container. Alors ça, c'est la partie lancement de conteneur. Alors ça, c'est un conteneur que je vais le lancer. Une fois l'exécution bien sûr terminée, tous les images sont téléchargées اللي ما كانوش كاينين في ال pull et les conteneurs démarrent automatiquement. ما كان عندك 10 تاع les services داخل، 10 تاع les conteneurs démarrent, d'accord? Alors هذه c'est un exemple d'utilisation de. راح نشوفوا quelques exemples اللي وجدتهم باش نشوفوا déjà des exemples واجدين، ونبدوها بالساهلين ونجو طالعين كومبليكيو في les choses, d'accord? Alors هذه c'est une application Python. مانيش عارف لا راهم معنا هنايا كاش des développeurs يعرفوا Flask. Alors نروحو نشوفو déjà Docker Compose تاعنا. Docker Compose, donc هذا فيه deux services. ال web رايح يتبنى على un build وراح يحوس على ال Dockerfile. في الريبرتوار اللي رانا فيه. شفتوا l'avantage تاع انكم تخدموا ب répertoire pour déploiement تاع Docker Compose؟ تما ما نروحش نسبيسيفي وين راهي ال Dockerfile تاعي. وهنا j'ai spécifié باللي الواب اللي هنايا في هاد l'image اللي راح نشوفوها في Dockerfile exposer le port 5000، بصح انايا باغي نمابيه le port 80 برا باش l'utilisation تجي simple. Par contre, Redis, la base de données, on va utiliser directement une image prête à utiliser. Alors, ça c'est l'exemple. تما حنا درك واش كي شفنا build هنا واش لازم نحوسوا على ال Dockerfile تاعنا هذا واش راهو يحكي. Alors نروحوا نديرو cat Dockerfile ونشوف. قال لك باللي هذا c'est une image, on va la créer à partir de une image Python basée sur Alpine. D'accord؟ هذا واش راح يدير؟ راح exécuter un code Python. واش راح يدير؟ workdir تاعو par défaut /code. هذه تفاهمنا عليها في la fois passée باللي واحد par exemple كان دوك يدير يلونسي هذا ال conteneur، automatiquement يصيب روحها في /code. الخدمه كاع اللي غادي يخدمها هنايا غادي يحطها كيما la copie اللي دارها درك على هنايا، غادي يحطها directement في /code. Flask application هذه مشهوره، c'est une application, c'est un micro framework, c'est un micro framework يوتيليزيوه الناس pour tester les. Oui رايان. شيخ، ما رانيش نشوفوا l'écran. وهكذا. ما رانيش نشوفوا ال terminal، انا نشوفوا خلاص هكا، c'est bon، صح شيخ. Alors هنايا puisque ما شفتوش بالي غلطت انا في الاولى، راح نشوفوا Docker Compose من جديد. Alors هنايا عندنا الويب فيه deux services، web و Redis. مش عارف est-ce que الناس كاين هنا اللي يعرفوا Redis؟ ما على باليش. C'est un système base de données عادي مشهور ثاني هذا. والويب ما راحينش نوتيليزيو image، par contre سبيسيفينا باللي رايحين اكسبوزيو le port 5000 اللي في ال conteneur في ال port 80 برا، c'est-à-dire الناس يشوفوه directement ب l'URL simple sans spécifier le port. ويحوس على un Dockerfile هنايا. هاد Dockerfile واش راه؟ En fin de compte, le web نتاعنا en fin de compte, c'est quoi؟ C'est un Python Alpine, d'accord؟ OK، ومن بعد utilisé pour installer quelques composants. Alors, واش درنا؟ Workdir slash une variable d'environnement اللي هي Python، ال host run في tous les hosts، غير باش نقولوا باللي يشوف كامل. هنايا زدنا quelques packages, d'accord؟ وكوبينا un fichier اللي راهو هنايا cat requirement Flask و Redis، وغادي انستاليهم لهنا بال pip, d'accord؟ ومن بعد يلونسي Flask. Flask قلنا c'est un framework à base de Python. راح نشوفوا Python هذا من يجيبه هو تاني، il va le lancer à partir de notre. Alors هذا le fichier application Python هنايا، هذا c'est وش خدمته كامل. هذا le code, il va lancer hello world, I have been seen time، وهنا ال résultat يجيبها من format من هاد la fonction. تسمى كل ما تاكtualiser le navigateur incrémenter هو هذا، d'accord؟ كل ما تincrémenter يقعد incrémenter في le nombre، OK؟ Alors هذا واش خدمتو. قلنا on va lancer une petite application à base de deux conteneurs. ما تنساوش قلنا باللي il va faire un build قبل. علاش؟ Puisque عندنا un Dockerfile هنايا، تما راح يخرج لنا حاجه à base de Alpine. Alors هنا واش راح نديرو؟ راح نتاكدوا déjà من les images اللي راهم عندنا، d'accord؟ انا واش درت؟ Déjà جبت Redis، d'accord، latest، وجبت les Python Alpine هادو باش نربحوا الوقت، puisque c'est un peu volumineux، باش نستناو ما نستناوش téléchargement. حنا واش قلنا نديرو؟ Docker compose run -d، d'accord؟ هنايا واش راح يدير؟ راح يدخل le fichier Docker Compose ويبدل. Alors واش درت؟ Up up، وانا درت run up. Alors هنايا واش قال لك؟ Create network. Déjà créa un réseau سماه Docker Compose d'isolation باش les deux يكومونيكو بيناتهم. من بعد قال لك building web، شتو building web from، وبدا يدير في les informations اللي دومونديناهم له. L'installation هما وينات، il est en train d'installer les dépendances nécessaires، OK؟ Alors هادو اللي راهي installer فيهم دركا، وهي ال layer اللي زادو باش راهي installer فيهم، OK؟ وهذا كل شيء à base de Alpine. Une petite remarque: Alpine elle est basée sur Debian, mais avec une petite modification, c'est-à-dire pour installer, c'est pas apt install, mais apt get install, mais beaucoup plus apt add. Alors لهنايا une fois يكمل l'installation، d'accord، c'est bon، install requirement، هاي هنا pip. دوكا راه installer في Flask و installer Redis، Jinja. هذه اللي يعرفوا YAML، c'est des templates اللي نقدروا نفوتوهم ال YAML. هنايا build successfully، d'accord؟ واش قال لكم؟ قال لكم Docker Compose web done. واش سماه؟ Docker Compose، هذا الريبرتوار اللي رانا فيه، tiret ال web، ودار له un، parce que حنا نقدروا نديرو scalabilité ويروح لنا. نقدروا نديرو دروكا Docker Compose ونديرو ps، وتشوفوا هنايا باللي عندكم Flask راهو il écoute sur le port 80. نقدروا نديرو images وتشوفوا les images اللي راهم مبنيين عليهم هادو زوج. هي Redis، ça y est، هذا جابه directement بال repository. بصح هذا واش دار؟ هذا دار هنايا en fin de compte une nouvelle image. هاد l'image ما كانتش عندنا من قبل. Docker image راح نشوفوها هي وينات، Docker image last، ça y est، built in minute. هذه اللي زادها فيها 200 méga، OK؟ فيها 200 méga، OK؟ Alors دوكا نتاكدوا est-ce que راهو يخدم ولا ماهوش يخدم. Alors نجيو لهنايا le navigateur تاعنا، هذا c'est l'adresse تاع ال Docker Engine. هاي وينات، hello world I haven't. Normalement كان actualiser نفوت ل deux، نزيد ناكtualiser et ainsi de suite. وهذا c'est un conteneur ولا un service à base de deux conteneurs. انا طلعتهم commande واحده وراهو عندنا هذا. درك نروحو غير بشويه بشويه نطلعو niveau كيما يقول لك، حتى نديرو des conteneurs ولا des compose vraiment utiles، تما يصلحوا ماهمش زعاقه. Alors هذا كملنا معاه. نولو دركا la machine تاعنا لهنايا، رايحين نتاكدوا من docker network ls. شوف شا زاد. هذا c'est un réseau غير نتاعه، غير تاع la composition هذيك اللي ندارت. وهنا قادر واحد يدير inspect وندير docker، automatiquement راح نشوف باللي عندي deux conteneurs راهم utilisés، هذا عنده deux وهذا عنده trois، OK. وعندنا une adresse هذه تاع la gateway نتاعها باش راهي تخرج. تما لو كان ندير IP ADDR show في la machine locale راح نشوفوا les bridges اللي نزادو. ها هو ال bridge نتاعنا، هذا ال bridge وهذا، puisque حنايا درنا une connexion لبرا، هادو c'est les veth ولا la connexion بيناتهم، la connexion ولا ال câble logique ولا câble logiciel بين l'interface نتاع physique تاع برا و l'interface نتاع le conteneur. Alors دركا وكان نحب نحبسهم، ما تنساوليش غير حاجه، تفكروا باللي docker network ls راه عندنا شحال من دوك؟ واحد، زوج، ثلاثة، أربعة. نتأكدوا باللي les volumes ما كان والو. volume ls، راهو عندي un volume هذا تكريا. Alors كي نحب نحبسها انا واش ندير؟ docker compose down، و généralement نديرو volume باش même les volumes نتاوعه يسوبريميهم، supprimer les images اللي كاينين. خاطش هنايا ما تنساوش باللي وكان نديرو هكا ps، شحال عندنا؟ عندنا deux conteneurs en cours d'exécution. نزيدو images وعندنا deux images. راح نحبسو docker compose down ونزيد même les volumes en cas. Stopping docker compose redis من بعد الويب. بصح لكم تروماركيو l'ordre de démarrage ما جاش غير ساعة. تشوف شا دار؟ removing واش le conteneur اللي ندار، deuxième conteneur، ونحى même le docker compose network ops ls. صحيح، هنايا y a plus هذاك. نولو ل docker compose باش نشوفو les images نتاوعنا. كان تاع image كان ندير له ps وكان، بصح في ال docker images l'image هذيك تقعد. il faut faire attention زعما باش دير حسابك ودير nettoyage من بعد كان ما استحقهاش هذه. وكان تعاود دير دوك docker compose تربح بزاف الوقت، puisque راهي عنده build تاعها automatiquement، ماشي عاود يدير ال build، ما صراتش modification كبيره. Alors هذه c'est un exemple simple تاع docker compose. نروحو نشوفو un autre exemple un peu intéressant، plus intéressant. راح نديرو un docker compose اللي وجد لنا WordPress automatiquement. كي ندخل نطلع ال navigateur يبدي installer لي WordPress. الناس اللي عندهم l'habitude يوتيليزيو WordPress. Alors حنا واش قلنا هنايا؟ je dois spécifier هذا ما فيه والو، خاوي، فيه غير docker compose. صح، حنا docker compose il est quand même consistant. Alors هنايا شويه راح نشوفوا des options زياده. L'option الاولى اللي عندنا c'est quoi؟ C'est que DB elle va utiliser MySQL ou la version 5.7. هنايا قادر ندير la test، mais exprès on a fait cette pour voir que on peut utiliser un tag spécifique في une image. تسمى هنا كي صبت image هي الاولى معناتها هنا aucun build. هنايا في ثاني كاين image، هنا ما كانش build. تما انا في ال Docker Compose تاعي هذا ما رانش نستنى كاع Dockerfile. هذه ال remarque الاولى. الزوجه، في ال DB راح ي utiliser MySQL وراح ي créer un volume يسميه DB data، un volume persistant يحط فيه les données تاع MySQL. تسمى دروك WordPress كاع les modifications اللي يديرهم généralement يحطهم base de données، automatiquement نلقاهم. تسمى وكان ال conteneur ولا ال Docker Compose يحبس ويعاود يطلع، يطلع ب les données كيما كان، ما يعاودش يرجعني لل zéro. Alors restart always، هنايا en cas يحبس، automatiquement le service هذا ي redémarrer de façon autonome، ما يسحقش انا نعس، d'accord. Alors هذا en cas où on sait jamais répond pas، il va redémarrer automatiquement. On a déclaré هنا des variables d'environnement اللي généralement utiliser هم هاد l'image. واش هما؟ شنو هو ال root تاع mot de passe تاع ال root تاع la base de données؟ شنو هي la base de données à créer؟ شنو هو MySQL user وال MySQL WordPress؟ هادو اللي رايح ن utiliser هم لهنايا. هاي variables d'environnement، نعاود نعيط لهنايا ال WordPress DB، WordPress، WordPress، toujours WordPress، وال host هو DB. تشوفوا راهي تما هذا، وكان changer لهنا دخلت في حيط هنا. هنايا راك تعيط la première وراك تقول في ال WordPress باللي WordPress هذا le conteneur dépend du conteneur DB، dépend du conteneur DB. قبل لا نحكيو على l'image واش هي DB. هنا درنا mappage pour exposition، هنا بن exposer يو ال port 80 80 و les variables d'environnement تاعنا. ومن تحت هذه زياده، تشوفوا هذه في même niveau، هذه c'est docker volume. قادر هنا انايا نزيد ال ligne وندير network ونسمي ال network تاعي، c'est-à-dire هذاك اللي يسميه هو automatiquement le nom نتاع WordPress. دروك واش غادي ي créer؟ غادي ي créer un réseau جديد يسموه le nom de répertoire tiret network، تسمى WordPress network default plutôt. Alors لهنايا درك انا واش راح ندير؟ C'est bon. الحاجه الاولى اللي نديرها généralement انا كي نبدي نخدم compose config باش نتاكد باللي le système تاعي راهو يخدم. Alors هنايا juste هنايا une petite remarque، c'est qu'on a commencé ب 3.3، d'accord. تما هنايا كاع les fonctionnalités اللي demander ناهم لهنايا اللي راهم هنا كاينين من 3.3 وطلع. Par contre كان درت 3.0 قادر ما تمشيش، كاين des fonctionnalités هنا اللي ما كانوا عاد ما implémenter اوهم. Alors pour cette raison la version تاع Docker Compose elle est très très importante. هنا ما عنديش problème، c'est bon. Docker Compose up moins d. شفاونا دروكا هنايا واش يريح يدير؟ Directement créer network WordPress default. واش دار؟ Volume، لقى عنده بلي création تاع un volume. هذا le volume قادر انا دروكا نروح ندير له sudo ls /var. انا نحكيو على les volumes وين جايين، جايين volume والاسم نتاعه اللي هو WordPress data /-data. دير mot de passe. ها هما la config نتاعكم تاع WordPress. WordPress مازال راهو يخدم، وهنا les informations d'authentification نتاعو. تسمى انا وكان نطلع دركا نروح la machine plutôt، puisque exposer ناها برا، هذا اللي كان قبيله تعطيني hello world. Firefox باش ما نغلطش. واش راح يجيب لي دركا؟ راح يجيب لي une installation نتاع Docker نتاع ال site نتاعي démo Docker. ما نسحقش كامل email info@localhost و install. واش درت؟ Admin, on s'en fout. Je dois signer email adresse. Ah, .com. Alors هنايا راح c'est bon, your mot de passe اللي عطاه لك. حنا هذا قادرين دركا ما نوتيليزيوهش، ندخلو directement hello démo Docker. هذه ما يستحق دروك كان développeur web كاع ما يستحقش يكسر راسه، ما يستحق واحد يدوموندي له configuration تاع ال web ni rien du tout. واش يدير؟ ها واش يخسر عليه. Une fois يكمل يقدر Docker هذا un développeur web يخدم les plugins WordPress ويخربش بزاف WordPress، يلعب غير على هاد les informations هنا و c'est bon. N'importe quel moment يقدر يطلع environnement de test، يطلع هذا environnement de test ويدير يطلع واحد اخر منه environnement de production carrément. Alors هذه de façon simple. دركا نشوفو Docker volume ls، هنا راح نشوفو بلي كاين volume data هو créé. Si je fais un Docker compose down volume، هنا راح يحبسهم، يحبس les deux conteneurs اللي عندنا، يحبس يسوبريمي ال réseau ويسوبريمي le volume اللي دار، وهكذا aucun volume n'est utilisé pour l'instant. Est-ce que vous avez des questions تاع دركا؟ Alors هذا l'exemple اللي درناه، راح نشوفوا un exemple web toujours, mais cette fois-ci un exemple plus ou moins sophistiqué. دير فيه بزاف خدمه par rapport le deuxième. لهنا هذا واش راح نديرو فيه؟ راح نديرو un environnement web Apache avec MySQL. D'accord، هذا ماشي Docker، plutôt ماشي WordPress، هذا un environnement de développement. واحد خاصو يدير un host virtuel ويحط فيه les données تاعه ويبدا يخدم. Alors la première des choses, on doit préparer les images, que ce soit par Dockerfile ولا ça dépend، ما نستحقوش un build directement. نبريباريو les fichiers de configuration تاعنا، ال host.conf باش غادي نديرو virtual host، وال index.php باش يجيب لنا des informations. هاد ال index.php هنايا غير باش نتاكدوا باللي راه حنا نتكونيكتيو vraiment la base de données. رايح في index واش راح نقولوا له؟ Un fichier PHP اللي ليستينا le contenu تاع les bases de données actuellement créées في ال serveur. ريكوبيريو MySQL باش نخدموا بها، نكريو les fichiers Docker Compose، من بعد لونسيو Docker Compose en background ب d -d up -d نتاستي ومن بعد نحبسو. Alors هنايا Dockerfile نتاعنا حنايا رايحين شفناه هنايا كشغل تذكير. Au lieu نديرو كاع Dockerfile اللي درنا غير mise à jour، واش درنا؟ درنا une image à base de conteneur، ما درناش à base de Dockerfile باش نديرو une petite révision. واش شفنا؟ لونسينا Ubuntu، انستالي، درنا ال mise à jour، un upgrade، d'accord، upgrade، وخرجناها في ال Ubuntu version V1. انا هادو déjà اكزيكوتيتهم باش نربحو شويه وقت. شنو معناتها؟ معناتها دخلنا le conteneur هذا à base de cette image سموه U1، درنا mise à jour تاعو، انستالينا اباش 2 PHP libapache pour la communication MySQL client PHP MySQL. من بعد كوميتينا le هذاك le conteneur في une image. تسمى حنايا راح نبازيو على هاد l'image، ما يهمناش l'image هادي puisque هادي l'image اللي عندنا فيها اباش وعندنا فيها PHP. كنا قادرين نديرو plus، غادي نديرو deux conteneurs. من بعد نديرو Dockerfile نتاعنا اللي راح هو يبلاصي لنا les fichiers، plutôt يلونسي لنا un Docker. اللي فيه serveur web la config اللي رانا حابين. Alors واش درنا هنايا؟ درنا un run، موديفينا فيه quelques variables نتاع PHP و MySQL، d'accord. من بعد كوبينا le fichier host.conf في ال default.conf باش يولي هو le fichier de configuration par défaut، ورفدنا index.php حطيناه في un répertoire spécial، ماشي في ال var www HTML، سميناه نتاعنا var www docker index.php. من بعد لونسينا Apache en mode background. تسمى هذا واش خدمته؟ هذا خدمته غير serveur web. من بعد بريبارينا، c'est un virtual host، ما يهمش هنايا، باللي ال document root نتاعو هو /var/www docker. داير حنا index حطيناه هنايا. من بعد un petit script PHP اللي واش خدمته؟ خدمته يافيشي les bases de données اللي هم actuellement créées في le serveur ولا في ال conteneur الزوج اللي فيه la base de données. Alors هذا هو le Docker Compose نتاعنا في deux services. هنايا une erreur، هنايا هنا كان un espace باش ما نديروش dégâts. OK، هكا، sinon غادي يديكم erreur من بعد. Oups. كالعاده MySQL، puisque غادي يكومونيكي مع ال deuxième، اكسبوزينا 3306، d'accord. هذا يقدروا même حنا من برا نقدروا نوتيليزيوه. MySQL démo، utilisateur démo، base de données démo، ainsi de suite. هذه راح نشوفوها normalement في la liste. تسمى plus les bases de données les par défaut يجيو مع MySQL، راح نصيبوا la base de données démo تاعنا. Par contre Apache دار عليه un build و link. هذه link واش راح دير؟ راح دير باللي هاد ال DB، هاد ال service DB، راح يرونسينيه Docker Compose في ال nouveau conteneur تاع Apache PHP باسم DB host. لما كان ندخل لل conteneur Apache PHP ونبينغي Docker host، نبينغي هاد le service. Workdir هو c'est LAMP اللي راني فيه، puisque انايا غادي نخدم في un répertoire سميه LAMP. ومن بعد ندير les tests نتاعي bien sûr. Alors لهنايا انايا هادو déjà j'ai préparé هاد les fichiers باش نربحو الوقت. واش قلنا؟ عندنا fichier host conf ما فيه والو، غير la configuration تاع virtual host. مع اللي يعرفوا اباش راهو على بالهم شان نحكيو. عندنا index.php اللي خدمته، il va récupérer les données، d'accord. وعندنا un Dockerfile، puisque عندنا quelque part un اللي غادي نكوبيو فيه، نبازيو على la Ubuntu version 1 باش نلونسيو un conteneur web. كي يتلونسا يطلع لنا automatiquement un serveur web، يحط لنا un fichier de configuration تاعنا اللي درناه par défaut وال fichier host نتاعنا directement. من بعد جات التالي، c'est-à-dire c'est هنايا les services، c'est un service اللي فيه deux conteneurs، واحد تاع base de données وواحد Apache PHP. Alors هذا basé على MySQL last، كيما درناش deux points معناتها last. ال port غادي exposer le port 33 6 اللي هو تاع base de données، و les variables d'environnement باش ندخلوهم لهذا. هذا automatiquement اللي تشوفوها غادي تعرفوا بلي كي تدخل له MySQL password database root غادي يكري لك هاد la base de données en même temps l'utilisateur هذا، ويديفيني ال mot de passe تاع ال root. وهنايا automatiquement درنا un build واكسبوزينا le port 80، لينكينا هذه c'est زياده. حتى le mot link c'est l'un des options qui vont être supprimées prochainement، c'est-à-dire il y a un autre هذه partie réseau عندها toute une section وحدها اللي هي network. C'est bon، دركا نروحو نديرو Docker Compose نتاعنا up. Moins d نبداو. Alors هنايا default lamp default driver network Apache، هو دارنا ال build. OK، كي كمل email for server Apache was built because it not already exists. C'est bon، دارها. هيا DB هي الاولى، وال DB راكم remarquer شكون اللي démarra الاول؟ La base de données، عاد démarra Apache. تما دوك حنا كي نروحوا le fichier تاعنا، دركا نشوفوا واش كاين في la machine لهنايا، رايحين نصيبوا باللي جاب لي le contenu تاع هادو، c'est les bases de données par défaut اللي يجيو فيه، وهذه c'est démo، d'accord؟ وهذه c'est démo اللي كريتها انا au moment de lancement de conteneur. نرجعوا le fichier تاعنا لهنايا. Si je veux faire un docker compose هنا باش نحبسه، OK، down. Alors لهنا راح نشوفوا درك l'ordre، est-ce que غادي يحبس ال base de données ومن بعد اباش ولا le contraire. هنا il va faire le contraire، il va stopper LAMP، من بعد عاد يستوبي la base de données، d'accord؟ Va stopper LAMP، va stopper la base de données و supprimer automatiquement LAMP Docker. Par contre كان نديرو docker image، ما تنساوش قلنا les images اللي درناهم soit في Docker Compose web ولا في LAMP Apache راهم هنا، راهم دايرين لك d'espace. C'est-à-dire il faut faire attention. من بعد هادو normalement لما تسحقش le conteneur، de préférence tu dois les supprimer, puisqu'avec un docker system df راح يكون عندك une visibilité على les volumes logiques par exemple اللي راهم utilisés او 100% récupérables، alors que انا ما ريكوبيريتاش. علاش؟ لاخاطش ما درتش volume. واش ندير؟ Volume print moins f باش ما يدومونديليش l'authentification، la confirmation. وهنايا عندي والو، هنا عندي 2 جيجا راهي utilisée، عندي 15 image. Alors ça c'est Docker Compose. Est-ce que vous avez des questions؟ Alors, Docker Compose, juste pour vous donner une, c'est-à-dire منا واحد درك كي يعرف Docker Kubernetes، peut-être غادي يقول لك علاش ضيعنا وقتنا، و mais لازم تعرفوا هاد الصوالح، d'accord؟ كاين مازال اللي يخدموا ب Docker Compose، كاين اللي يخدموا ب Swarm، mais le leader كيما قلنا c'est Kubernetes. و Kubernetes راح نشوفوه في séance à part ان شاء الله، راح تكون عنده une séance واحده، OK؟ Alors si vous n'avez pas de questions، بارك الله فيكم الحضور وليلة سعيدة وصحة فطوركم.